a lian 54, a neu 1 pan 10. A thulu: Topa in Israel a it tawntungna. A neu 1. Ta a nei lo a cing mi aw, lungdam in la sa in. Nausuak natna a thuak ngei lo mi aw, la sakhia inla a gingin kiko in. Bang hang hiam cih leh a kinusia numei tate pen a kitenpih numeite tate sangin tamzaw ding hi, Topa in ci hi. A neu 2. Na bukmun khan inla, na tenna puanbukte kizalsak in. Cil bawl kei in. Na khaute sausak inla, na khephimte khemkip in. A neu 3. Bang hang hiam cih leh taklam le veilam ah nangmah kizel in, na suan le khakte in minam dangte leitang luah ding uh a, a kinusia khuapite mi tawh dimsak ding uh hi. A neu 8. Lau kei in, maizumna na thuak kei ding hi. Cih nading thei loin om kei in. Maizum in nang hong kikoih lo ding hi. Bang hang hiam cih leh na khangno lai-in na zulhtatna le na meigongna hangin hong kikohnate na phawkkha nawn kei ding hi. A neu 5. Bang hang hiam cih leh nangmah hong bawlpa pen nang a dingin na pasal bang hi ding a, ama min pen Vanglian Topa ahi hi. Israel-te Siangthopa pen nang hong honkhiapa hi a, amah pen leitung buppi Pasian a kici hi. A neu 6. Khangno lai-a zi nei a kimah, kinusia-in a dah mahmah zi a kisamkik bangin Topa in nang hong samkik hi, na Pasian in ci hi. A neu 7. Tomno sung nang kong nusia pak a, ahi hangin hehpihna lianpi tawh nang kong la kik ding hi. A neu 8. Hehluatna hangin tomno sung nang kiang panin ka maitang ka sel a, ahi hangin tawntung itna tawh nang kong hehpih kik ding hi. Nangmah a hong honkhia Topa in ci hi. A neu 9. Bang hang hiam cih leh hih pen kei a dingin Noah hun mah tawh a kibang hi. Noah tuite leitungah hong pai nawn lo ding ci-in ka kiciam mah bangin nang tungah heh nawn loin nang a hong tai nawn lo dingin ka kiciam hi. A neu 10. Bang hang hiam cih leh mualliante kihelin mualneute a kikhin zongin nang kiang panin ka itna kip paikhia ngei lo ding a, na nopsak nading ka thuciamna khin lo ding hi. Nang a hong hehpih Topa in ci hi.